Chini bubagra tabuk aswk sai tong tini o chini borok rok tabuk thansa wngwi manya. Ang tini khoroksa khoroksa BJP khainai rokno, IPFT khainai rokno, CPM khainai rokno, Congress khainai rokno ang uanao. Norok tamo nai? Nokni naharmung tamo? Nwng BJP, IPFT tongwi bwswk rang man? Phaidi hai se. Dophano mwthangna bai rang bai ta phaidi. Bwkha poito bai ma khainai. Aboni baino chwng ma muitu ma tongnai. Chini o choba belaino kubui, belaino kwthar. Bubagra bosong wngkha borok sat rajani don manjakmani. Ei je chini bubagra tabuk, je chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur, 185 ni don manjak bo. Chwng khna bwlai bura buri chini khukugo sat rajani don manai rok hwnwi. 186 raja, chini 185 ni don manjak, bono mecheni manya, bono mecheni manya hai se. Sei Amit Shah chwng tang bubagrano sai tongo. Nwng 2200 koti nadi hinwi. 200 koti rang chini Tiprana, Tiprasano kem yago kwrwi hai se. Jeswk phano MLA wngthung, jeswk phano minister wngthung. Kemni yago 200 koti rang kwrwi. Ei je 200 koti no rang naiwi poito nini ani bagwi nono ano mwthangnani bagwi tini bubagra o jaga achukjak. Bo jaga phaijak. Bubagrani sak belaino hamya. Bini sak hamyani bisingtwi phano bo tongwi manliya bo. Chini nwng bai ang bai nono ano hamjakma bagwi bo tabuk o choba ongkhor tongo. Chwng kuno guarantee rimaya je 2023 ni pore bubagra kwthang de tongno kwrwi. Bubagra kwthang da tongno kwrwi chwng kunu saimaya hai se. Tangwi hwnbi bini sori aswk hamya, bini kidney rok ekdom hamliya. Mai chai manya. Chwng kunu saimaya je bubagra chwng bai kwrwi tongno kwrwi. Bubagra jodi no chwngno yakarwi thangkha, thwiwi thangkha, Tiprasani bo jaga thangnai chwngno norok uansugwi janai. Tini o jaga tongnai most of jotono all are higher educated, oro joto educated. Ano norok sino, ang nok ikoro se, khumu kuchugo. Ang bo salsa uansugo hai se, Shillong o pori phuru, chakri khaiwi aram khe tongmani hwnwi. Ang malaikha 2011 ni simi ang uansukha, chakri khaimai bai simi dopha mwthangjak manliya hinwi. TSF, TSF no puila ani chobano ang saimano. TSF khaino ang dophano mwthangna ang rwngo hai se. TSF ni twi ang bubagra bai sinijago. Chakri khaiwi khoroksa khoroksa niji nok nukhung thangbai simi wngya, kintu chini 14-13 lakh Tiprasa bai khe thangnai, abo chinta ma khainai hinwi jephuru bubagra saphuru a kok tabuk ang thaisa thaisa muitu manwi tongkho. Chini o amchai rok kwbangma tabuk BA paijak, masters paijak, lawyers, engineer, doctor tongwi mano. Phiyaba kubui kubui no dophano mwthangni koijono tong hai se. Chini bubagra tini sai tongma hai, Greater Tipraland, one last fight, tamni bagwi? Tiprasa thangwi thangnani bagwi. Phiyaba chwng o jorao abono ang ma sao, i je jorao tomungno Tiprasa rok bubagrano logi rimaya hwnkhe Tiprasani kwpal birman tei kakliya. Obono last, obono chini thangwi thangnai lama, o jobao phaidi, chwng jotono pal baksa khe, chwng salsa, chini busuk, chini bora, chini rachino chwng saimanai. Greater Tipraland ni choba khai tini o, ang bo khoroksa aroni sodosyo hinwi chwng ma uansuknai, o Greater Tipraland ni choba o ang bo choba khaijak hinwi norok jotono ma uansuknai. Hai khe se chwng kwplai wngnai. Tongmungno chwng kwplai wngya hwnkhe 2023 Tipra Motha chen thang hwnkhe bubagra chen hwnwi ta uansukdi. Tiprasa chen kha hinwi ma uansuknai chwng. Karon bubagrani bo tei phan kwrwi kha, bubagrani bo tei sak hamliya, bobo 2023 ni pore khe bo tei phaida khaimano, phaida khaimano bini kunu guarantee kwrwi kha. Aboni pore nwng ang se chwng omono twlang ma thanai. Indian government Tiprasani thansano nungmani bagwi se Amit Shah, Narendra Modi tak borok uansukma tongo, 99.99% Tiprasani bagwi uansugwi ma tongo tabuk. Bubagra kokhono saya, nwng ano thwi rwdi. Chwng agi jeblu nwng samano je se Netaji Subhash Chandra Bose samano dibo. Orthat nwng ano thwi rwdi, ang nono hani phiyoknai sao. Bubagra kunu dino sai ko ang chwngno thwi saniya ko. Bubagra sao Tiprasa rok mwthangnani hwnkhe thansa simi no tongdi, o thansa no sini phan, thansa no simi no chwng bubagra no sini oro jesa phano candidate basa thung, bo kwplai wngnai no wngnai, abo no doubt. Bebak jaga no o daitto sini jotoni khoroksa khoroksa daitto. Sini oro tini maximum sini buma bodolok tini participant. Belai no khatung hai ma tongo. Sini nukhungo bahaino jephuru sini ma song, sini buma hwnjai song, kaham khe twi dul khangkhe se o nukhung salsa kwchwng hwnwi chwng sai mano. Hakhe se bwsarok educated wngo, hakhe se bwsarok sio. Phiyaba tini abono belai khatungtwng phaidi, chwng o chobao jotono pal baksa khaiwi Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland tubunai, Bubagrani bisingtwi Tiprasarok mwthangjakna hwnwi ang kha khaio, norok jotono poito macha tongo hwnwi, tei chwng o hao tini.